Hello, sathi khan, sob bhal ase koina hope kuri ase. Aji toh moi la bosti la na, purana hoise hoile bi olop decoration dekhai dibo aro church olop dekhai dibo de. Moi la bosti la naam toh hoile piche te moi dekhai dibo, moi naam nakobo, likhi kena ase. Tate para sai lobi apuni khan. Toh etya start hobo de. Etu ase church la compound. Etu toh, etu jaga rakha tu na, Jubilee la stone rakhibo karne rakha la ase de. Eman clear nai, light laga nai na yate. Toh etu ekta ase. Etu 25 la ase. Aro yate ekta ase piche te na. Etu ase 50 la na, sabi stone. Aro etu bell mara la jaga. Etu ase moikhan bosti la church. Sabi. Bhal para sai lobi de. Etu saal tu hoile Christmas church khan para nadale de, moikhan na ghor para dali ase. Tu sabi, tai jon maiki mota para etu saal Christmas di ase de, 2025 la na Christmas tu tai jon maiki mota para di ase. Tai jon karne bi prarthana kuribi, moi la followers, non followers khan sob. Moi bosti la naam koa nai na. Sai de, etu piche phale para sai lobi de apuni khan. Moi bosti la naam etya dekhai dibo. Moikhan bosti la naam na likhi kena ase. Etu ase moikhan la bosti la naam likhi kena ase, sabi. Bhal para sai lobi. Kun kun moikhan la bosti te ahi saishe aro bosti la jaga jane, comment section te koi sabi. Etu sabi, niche te etu light dikha tu, etu welcome gate ase bosti la. Tate para saishe koile sida etu dikhibo pare na. Sabi. Din te bi dikhe, aro rati te bi etu dikhibo pare. Etu hisab para bosti manu khan para etu banai kena ase. Etu tu khali decoration bana la he nohoi de. Etu pura plaster la ase de. Lifetime karne na.